Madonna, cazzo. Ah, vaffanculo, vaffanculo, cazzo. Cazzo. Yes. Minchia c'è caldissimo. Acqua ne ha portato? Cazzo. Dove? Perché non farli accendere? Chi te l'ha detto? Te l'hanno detto loro. Ma sei sicuro?